bagong kagamitan sa pangingisda ng enerhiya. Guys, ayan, ayaw humiga sa kotse na nakasuot ng underwear. Mas mabuti na nangihi sa bahay at manood ng ating mga video. Habang nag-uusap, tila gumagalaw ang gawin sa bangka. Ang batang lalaki ay masayang umakyat sa isang bilog. Sa malakas na hangin sa ibon, walang isda ang makakalaban. Sa hindi inaasahang pagkakataon, may malalaking isda sa maliit na kanal. Tila takbang pakitulyan.
Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili paspasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag wenno paspasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Mayo 11, 2023, aldaw ti Huwebes, papaila papagayam. May danong ka na kayo, bawen ti ENR Online. Di sabali pa nga parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dito apo ti pagayam yo ni Robert Berto de la Cruz para ni may isang oras. Ngayong kampanang idasar, ken SK Chairman Maki Paulino Agustin, iti Technical Control, kada iti damag, nga amumi apo nga pakaseknan, tayo amin na sa pada, ken wagas tap no mainformaran tayo kadiri pagtengken pasama kini kabukbukudan tayo nga lugar irintero a pagilya na Pilipinas ken uray pa yapo ijay balasiw tao digitay damag apo nga sigurado nga pagkainteresan tayo digitay man naka-empleo ken saan apo deti panang paboren ti Senado approve in principle kunada apo ti 150 pesos across the board wage increase gagayem keng kamsat so amok ka digite makitrabaho concerned da iti detoy uray met digite kapamilya digiti laborers when no makitrabaho aglalo ken ni misis nga kadagiti nga gundaway ket amok kakaasi apo nga mangibad budget kadetay masapulan ni mister kakabsat ken gigayem isu nga sigurado nga adu digitay maragsakan gagayem kay kamsat ngem adda digiti sumagmamano nga grupo apo nga saan namang pabor iri kastoy ti kadakkel na nga mainayon nga sweldo para kadigitay mangmangged kasla kuma detoy ECOP detoy Employers Confederation of the Philippines kontraen na po adu digitay in parwarna nga basehan iti panang kontrana iti detoy nga addang ti pagpandayan linteg ngimit Senador Tolpo binagaan na ti Department of Labor nga mangipaay ti abiso kadigitay lugar no manunga talaga ti minimum wage so wala po kasla ko medyo Metro Manila digitay nangato ti standard of living gagayong kaabsat sa bali apo ti panakagatad panakabalor ti sweldo digitoy gagayong kaabsat amin digitoy pagsasaritaan tayo apo pakaseknan iti sweldo digitay mangmangged gagayong kaabsat Senator Riza Ontiveros gutigutin na ti Department of Energy ken ti National Grid Corporation of the Philippines nga aksyonan na po digiti na indaklan nga panagpukpukaw iti kuryente. Okay? Iti transportation sector, Department of Transportation nangarami dapat ti guidelines para iti panakayakar digiti pampubliko nga logan digiti adanti lugan ag-ship dan apo kada iti electric vehicles wenno digiti motor vehicles mitlaeng ngem masapon nga suruten dati B4, B5, B6 nga klase iti makina gagayem ken kaamsat dito apo ti pamilin ti biyang ti Department of Transportation mano apo ti gastuen digitay operators tapno no makapag-ship day almost 2 million pesos gigihim keng kamsat okay diri sa bali pa nga report gigihim keng kamsat wenno damag nga dito pagsasaritaan iri dito nga parang ti programa tayo damdamag ni Berto ito dinggen nyo apo ada nagbalin nga rakurak ni Presidente Marcos nga kasla adda apo ti panakaabuso ti drug war iti napalabas nga administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Anya ti nagbalin nga reaksyon ni Duterte iti detoy. Kuna ni Duterte tama siya. Husto isuna gagayem kay absat padaanan nyo apo ati panang diskutir tayo iti detoy nga banag gagayem ken kaabsat adda pay 75 nga agad-adal nga nasabidungan na po gapo iti insecticide passport ti maakusaran nga diputado Tebes iti pamapatay adungan pamapatay kayat nga kapakanselar ti biyang ti National Bureau of Investigation
gagayem ken kaabsat ya. Dete apo ti may isa ka digiti report data. Parag ngato ti singir ti kuryente, posible nga maarapasamak iti dati nga bulan ti Mayo. Apo nga papagayam. Okay, digito iken sabsabali pa ay may danon ka na kayo. Tilasod ti may isang oras para di programa Damdamag ni Berto. Daytoy ang tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Congratulations papagayam, kadagitay nagasat nga nabunot ti entry na, kadagitay weekly draw tayo, idi Domingo, May 7, 2023, iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, gagiyem keng kabsat. Mabalin nyo pa po ti kumamakam, gapot adapay na batbating at talo nga weekly draws, kasangwana na po diti grand draw. Awan sa baling aramiden nyo, gagiyem keng kabsat, mapan kayo po ti beach, diretso kayo ni Blue House Beach Resort. Tilaing Blue House Beach Resort, ti addaan na po iti kastoy nga promo, nga mabali na pangabakan nyo kadagiti dadakkel pa premyo. Tunggal upaan nyo nga may nga cottage, dakkel man ken basit nga cottage ti Blue House Beach Resort, insigida maikan kayo apo iti Blue House T-shirt. Ken may kang kayo apo ti raffle ticket manipod kaubingan aging gana ti kataengan nga kadwayo ije grupo maikan apo iti raffle ticket. Ije raffle ticket masapol nga pilaapan nyo di stub dete kumpleto nga nagan nyo gagiyem kakamsata kumpleto nga address ken dete cellphone number yo. Kahit nilay nga po ipakamu dapat klaro ti panagsurat yo tapno di kasta sigurado nga qualify di jay entry yo gagiyem ken kamsat digitay mga baka po wino premium tayo para ti weekly draws first, second, and third, gagiyem keng kamsat, imported goods ti abakin nyo. Siyempre, no, first kakit na dakdakel medlat kantidad di atiwem, goods. The second price, sumarsaruno, ken the third price. Then, adda sa nga pulo apo nga entries nga mabunot para iti consolation price nga sag to 200 pesos. Gagiyem ken kamsat, Into no grand draw, into no May 31, aldaw to deta po ti Miyerkules, gagiyem keng kabsat, tigre pa premyo tayo apo, edi the Blue House Beach Resort, 10,000 first prize, 7,000 second prize, 5,000 third prize, ken adupay apo nga consolation prizes, ti mabalin nga abakin nyo, gagayim kay kabsat. When mabalin nga, abakin nyo, gaputano at dentrisyo. Kaya't nila nga pong ilawlawag, nga oras ti alas 4, ag-close na po di Tambiulo. So nada kay to sa jay, itinay nga aldaw, before 4 o'clock, dapat na nakadrop amin na po di kitay entrisyo. Gagayim kabsat. Before 4 o'clock, dapat sumangpet kayo ni jay, tapnon may kamakam yo apo di kitay entrisyo. Eksakto
alas 5, mga rugyanton apo ti Grand Draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Ulitek, 10,000 ti first prize, 7,000 ti second prize, ken 5,000 ti third prize, manipod ti management ti the Blue House Beach Resort. Ulitek, amin na po numapanggay di ag picnic, diretso kayo, apo kariri cottages ti Blue House Beach Resort, tapno may kang kayo ti chance nga mga bak kariri dadakkel pa premyo, manipod ti the Blue House Beach Resort, Promo Bonanza, ngayon matunan da Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, manipod di Honolulu, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Diyan na palabas sa 17 minutos pasado alas 12 gagiyim kay kamsat tuloy po di programa tayo damdamag ni Berto pasado na po iti Senado ti gakat nga nakipalaunan ti sangagasut 50 pesos nga across the board wage increase wenno nayon nga sweldo di mang mangged iti pribado a sektor gagiyim kay kamsat dito iti intero a pagilian na Pilipinas segon na po ni Senate President Juan Miguel Zubiri ada nga akin author iti nasao nga bill number 2022 wenno across the board Wage Increase Act nga tinasao nga gakat ket pinaburan approve in principle ken nakasagana po nga mapagsasaritaan bagpayan ti technical working groups ti gakat gagiyem ken kamsat nga detoy apo ti mangipaay iti nayon nga sweldo di kitay mangmangged saan nya basta nayon dakkel 150 manamnama met nga may parwar ti committee report iti uneg ti duwa nga lawas ken may ipasa detoy nga gakat sakbay nga agadjourn ti Kongreso iti masungad nga bulan ti Hunyo ilalawag ti Senate President nga ni Zubiri ken author iti nasao nga gakat nga maudin nga legislated minimum wage increase ket naaramid detoy iti 1989 tinaudi nga mi legislated no kunatayo ket napanday nga linteg apo babaen iti Kongreso wenno pagpandayan linteg naaramid detoy iti tawen 1989 gigiyem kakabsat iti gatad nga 80 ket siyam a pesos so nabayagen 2023 tatan gagiyem kamsat 1989 idi adda ti legislated minimum wage nga tinaipataw nga pagngatwan iti sweldo is 89 pesos sakbay ti panakaipasa ti Republic Act number 6727 nga daytoy ket nang establisar ti Regional Wage Board dati diti paka dinggan na po digitay petition gagiyem ken kamsat Regional Wage Board ti panakdingeg ti komite kinuna ti Senate President nga ni Zubiri nga kabalinan nga wenno makabalinan ti kadaklan nga korporasyon ti pagilian ti mangited ti aumento agingga iti sangagasut 50 a pesos nga nayon
ti inaldaw nga sweldo ti minimum wage po nga 300 iti kada bulan gagiyem ken kamsat. Panawenen kinuna ti Senate President tapno maingato ti ganaren digiti agtrabaho nga detoy ket masapul nga imandar ti linteg gaputa manipod pan nakaestablisar ti Regional Wage Board in 1989 addan 5% tinagnatuan ti minimum wage di 10 ket 7 a rehiyon ken adun di employers ti saan nga nangipaay iti umiso nga sweldo iti umiso nga panawen kastapay ti pan nakaipaay ti 13-month pay ayun gagayam the record ti Senado mainaig iti detoy gagayim kay kamsat isa bali abangir di pa nang-aprobar ti Senate Committee on Labor idi kalman na ti gakat apo nga adat ti kalikagom na mangingato iti sweldo diti Senate Bill number 2022 when across the board wage increase act gagayim kay kamsat nga detoy ti malditan ti gasot 50 a pesos nga nayon na sweldo diti mangged in entero a pagilyan nga Pilipinas gagayim ken kamsat so dijay iti nagbali na po nga awan pay apo ditoy digitay ada digitay panakai kaya te kuma ikumpara apo ti pagilyan tayo kadin sa baling nga lugar ngem hanteng available ka digitay contact tayo di balasyo taaw gagayem kamsat ada deti la rakura ka po manipud ti Senado nga saan nya maamak digitay digitoy investors manipud balasyo tao ti panakaingato ti sweldo dagitoy gaputa nababamet ti minimum wage iti pagilyan kumpara iti sa baling nga nasyon dito Asia kagidda na po ti minimum wage sa Indonesia 842 ti kada aldaw 854 ti Malaysia 2,486 metri di Singapore apo dadadakel tilaing Vietnam ti kababaan ti minimum wage nga addaan iti kaibatugan nga 511 pesos iti kada aldaw awan pay kad sadya apo digiti kaltas ti Pag-ibig, PhilHealth, SSS gagiyem ito nga naibatin ti digiti kakailyan tayo Pilipino manipod ti 570 ken 525 nga take home ije Metro Manila dito gagiyem kamsat saan pa nga napagsasaritaan po ije Bukidnon, Mindanao Bukidnon ije Mindanao segon ken ni Subiri gagiyem ken kamsat kapag pabor pay laeng apo dito ibabaen iti Senado kas pa nang konfirmar apo approved in principle gagiyem ken kamsat nangiparwar nga sigud apo iti Employers Confederation of the Philippines ECOP gigiyem kamsat dito employers no kunam digitoy digitay agpatpatrabaho digitoy digitay amo digitoy digitay boss maki gigiyem ken kamsat anya tinagbalin nga reaksyon gagiyem ken kamsat kontraen apo ti kontraen dito nga grupo ti in pasa wenno dito addang ti Senado nga mangipaay iti 150 pesos nga across the board wage increase gagiyem ken kaabsat kas na ipalaon kadetoy Senate Bill number 2022 kakabsat ken nga gagiyem nga detoy ket inaprobaran ti nasao nga komite detoy committee Senate Committee on Labor gagiyem kamsat detoy across the board wage increase act and technical working group gagiyem ken kamsat detoy the Senate Bill number 2022 ba yon kakabsat ken gagiyem so detoy nagbali na po nga takder ti Employers Confederation of the Philippines gagiyem no ECOP ditoy nga sobra ti pan nakaapektar digiti negosyante digiti apo digiti ibagbagak no malagipyo ada iding kas dapan nakayendorsar apo detoy nga banag iti biyang ti National Economic Development Authority babaen apo kini apo Secretary NEDA Secretary gagiyem ken kamsat padatay nga Ilocano nga sekretaryo ti NEDA ngem kasda medyo inisnab na no ana ti kapanunuta ki di apo siguro malagipyo adu ti maapektaran dito kasla ka dito digiti employers kita nyo dito balikas digiti
taga-ECOP, sigon iti Employers Confederation of the Philippines, maapektaran unay digiti negosyante. If we say negosyante, digiti agpapatrabaho, digiti amo, digiti addaan ti negosyo, iti biyang ti informal sector, micro, small, and medium enterprise, no maipursigi ti minimum wage increase. Nag-interview tayo din iti local, gagayim kamsat ni Mr. Rizal Viejo, ti may isang hotel, iso ti operations manager gagiyim kay kamsat. Medyo handa kabalinan, hantay nga kabalinan pa lang una na. Kuna ti ECOP Legal Services Manager Robert Marunilla, nga nakasurvive laeng di saong establishmento iti kada aldaw, isu nga rumbeng nga maadal nga naimbag tinasaong nga gakat nga panakanayon ti sweldo. Dito kung kunakon gagayim kay kamsat, maapektaran pa ditoy kuna ti ECOP ti presyo digiti produkto gapo ta sigurado nga ni negosyante ipataw na ken ni produkto bayad di produkto na ti mainayon nga pangpasweldo na kadigitay empleyado na. So yung production cost, gigiyem kamsat, production cost no kuna tayo, anat production cost, ditay magastos tapno mapataod mo DJ serbisyo wenno produkto nga iserbim ilakom iti publiko, gagiyem ken kamsat. So yun yung problema na kunak pala idi apo nga deti ket dakkel nga problema gagayem ken kaabsat gaputa mabalin nga maapektaran umuna nga maapektaran apo digitay agpatpatrabaho itata apo deti Employers Confederation of the Philippines kitain na nga uray bayad ti produkto or serbisyo ngumato ngumina gagayem ken kaabsat gaputa ipataw ni employer, ipataw ni negosyante, DJ inayon mo nga ganaren gagayim kay kabsat ni mangmangged kani bayad DJ produkto na kakabsat kay gagayim. Ali tilang pagpatinggan ti mahinasyon ko ket amangan tagsera ni negosyo. Tata saan lang agsera? Mabalin niya sa anto latta nga kabalinan or narigat latta ti sitwasyon uray nayunam ti sweldo dagitoy nga nasaong mangmangged gaputa ngumatumet apo DJ bayad digiti produkto ken serbisyo gagiyem ken kamsat gapu pay laeng iti pannakaingato tinayon nga ganaren dagitoy mangmangged gagiyem ken kamsat so nga dapat maadal nga imbag no napintas ti epekto na iti publiko wenno saan ti pannakaingato ti sweldo dagiti mangmangged gagiyem ken kamsat adu digiti kung kontaken ti apo nga mabalin nga kasarita tay ko ba especially Metro Manila no kabalinanda gagiyem kamsat kasi yung Manila ije apo ti paggapuan most products especially digiti kangrunaan na produkto nga mosartayo iti kusina iti uneg ti balay base digiti kumpanya apo ije Metro Manila isudat ti paggapuan ket nung umato ijay ket maaramid apo deti mapasamak deti pampanunuten wenno projection project ti biyang ti ECOP ti Employers Confederation of the Philippines nga ngumato ti presyo digiti nga magatang gaputa ni employer inayon na DJ nayon nga sweldo digiti trabahador na idi DJ bayad DJ produkto na or serbisyo na gagayim ken kamsat so in Metro Manila iso ti target ko apo nga pangalaan ti reaksyon ko gagayim ken kamsat no kabalinanda or maingato DJ tap no ma-picture tayo digit sumangpet nga produkto nga ma-display iti merkado nga gatangen ti publiko ure adda tayo dito iti probinsya gagayim ken kamsat then laglagipen nyo nga iti probinsya saan niya kapada apo ti minimum wage ijay Metro Manila sabali apo ti pagbasaran gatadanda apo ijay Metro Manila iti lugar wenno syudad nga dadakkel gagayem kamsat iti biyang tayo isu nga adda Regional Wage Board gigayem ken kamsat deta apo DJ na bukel iditawen 1989 kakabsat ken gagayem ti Regional Wage Board nga mangadal iti sitwasyon ti pannakapasweldo dagitay agtrabaho kada rehiyon iti entero a pagilian nga Pilipinas gagayem ken kamsat so didi apo kontraen ti ECOP
ti gakat manipod di Senado nga dito apo ket mangingato iti ganaren digitay mangmangged. Okay, mapantay to po kadi sa bali pa nga damdamag. Agyaman tayo kadi iti sumaganad. Thank you very much Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin. Manipod po di Orlando, Toronto, Canada. Agyaman tayo pa po ken ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod ti Barcelona, Pagilian ni Espanya. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, Toronto, Canada. Thank you very much Mr. Onofre Durupan, Wayanay, Hawaii. Maraming salamat Honorable Mayor Francis Espirito, Dumalneg, Ilocos Norte. Thank you very much Ray Villanueva, California, Estados Unidos. Maraming salamat Mr. Jewel Centillas, manipod po iti Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Adaan raman nga di munto kalipatan. Cherylins Crispy Chicharon kukuha kinamatbatunan. The Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Ada na po kadiri ang kakalaing nga aircon technicians sa Tapnornes Ornosen dati problema, aircon tilugan nyo, babaen, kini Engineer Neil Jose. Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Maraming salamat, TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Laude na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo tinayang kalintigan na presyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti patakdirin nyo nga pasdek, TMT Construction Company. Kukwa ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili T. Marcus. Maraming salamat, Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Relis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo apo ti Baguio, kahit yung ikay konsultar ti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy-tuloy. 35 na minuto sa po tinapanabas kalpasan. Ti oras na yung alas 12. Gagayim kayong kamsat. Okay, may panggip po iti sweldo na nangipay iti suhestyon ni Senator Rafi Tolpo iti Department of Labor and Employment nga rumbeng adda di kita maipaskil nga karatula kada iti lugar nga usa dinno nga ditoy nga makita nakasaad wenno nakasurat apo di kita minimum wage iti ken benepisyo nga maawat di kita empleyado. Según ni Senador, iti kastoy nga wagas maikanti umiso nga impormasyon di kita empleyado no mano nga talaga ti dapat nga swelduenda. Gaputa diti rakurak coming from the Senate President Miguel Subiri, kunana nga adu di kita kumpanya nga sana mangipapaay iti umiso nga sweldo. Siguro especially provincial area. Okay na? Okay, provincial area. Nakasaad pa okay na. Iti karatula, iti hotline ti Department of Labor nga maipadanon ti may isang empleyado ti reklamo na kontra ka ti employer na. Wen, dito ti may isang dapat gagiyim kayong kamsat. Okay, iti dito nga gundaway apo. Kas ko nakita tayo na kaya tayo apo ti makaalat ti reaksyon manipod ka dito employer. Ti Employers Confederation of the Philippines, ECOP, nangiparwari na po ti panangkontra na iti 150 pesos across the board wage increase. Kas na ipalao na po kada ti Senate Bill number 2022, gagiyem kamsat, or across the board wage hike act, gagiyem. So may sa po ngagpatpatrabaho, dito honest to goodness, kabsat ko dito interview tayo po, manipod di Metro Manila ni Ma'am Dorothea de la Cruz, gagiyem kayong kamsat. Okay, good afternoon. Dori, live ka iti biyang ti damdamag ni Berto ti ENR online. So kas may isang employer, any reaction kada iti approved in principle iti Senado nga pan nakayanayon ti agarop 150 pesos nga swelduen or ganaren digitay empleyado, especially digitay kas kadigitay trabahador mo. Dori, please go ahead. Good afternoon. Kadigitay amin nga dugtong si ENR, Damdamag ni Berto. Sa part namin nga employer nga babasit nga entrepreneur dito'y Manila, nagdagsen nga panunuten nga ag-increase ti 150 pesos. Ayun. As far as concern, amo tayo met amin nga kaluplupas lang ti pandemic. Then ag-recover pa ilaang kumadigito'y nga negosyo, kaluplupas lang nga nagngato amin nga katangin. Tingamin dudadakkel nga kumpanya, ti effect na data, automatic data, ag nga to amin nga magatang. Sa part namin nga babasit nga kumpanya, haan kami nga kasjay ka alisto nga maka-pop up, ti DJ nga price increase, ay ti DJ pinagnato ti sweldo ti tao. So narigat para kada kami nga babasit nga kumpanya nga sumurot ti data sapay kumatahan nga ma-approve pa ilaeng. Okay, at this mo kanigiting aldaw, magkano ba talaga ang sahod diyan sa Metro Manila? The minimum wage at this time is 575. 575. So pag nagbigay ka pa ng another 150, that is 725 pesos a day. Yes. Okay? Okay. So ano yung imagination mo kas ang patpatrabaho? Anong mangyari diyan sa product mo? Kasi yung ECOP ti kunana siguradong umato ti presyo di kitay magatgatang to include services gaputa ni employer ipatong na kadi presyo di produkto na DJ panayon nga sweldo di kitay trabahador na. What can you say about that? Automatic nga kumato amin nga
Ngam kastay ko nakon, kas kada kami nga babasit, haming kaya nga dagot nga ipabaklay. Kin end consumer. Dijay increase ti salary, tapos increase amin nga ingredients or anything nga product nga gatangan mi tapno maipataray mi dijay negosyo mi. So ti mapasamak data, agkus cutting ka. Okay. Kasi bumasit dijay income mo. Okay. Is it possible nga yung cross-cutting doon na retrenchment or parang kisay ti working force? Yes. Dijay ti umuna nga kakayam nga aramiden. Or else agikat ka nga talaga ti tao. Kung kumara ko man, dati opisinam, ti agtartaray nga tao minta opisina kat 7, 8, agikat ka ti 2, 1, 3. Ipat mo amin na trabaho ka di remaining employee. Okay. Then yung ano mo, yung accumulate mo for the whole year, yung ano mo, yung 13-month pay, sigurado tataas din. Gaputa, yun na yung ano yan yung monthly salary ng tao mo na iyan ay ibibigay mo sa 13-month pay together with the other bonuses. Yes, 13-month pay can the mandatory benefits ti empleyado. Ngumato amin data kasi ngumato ti bracket. Okay. What about yung share mo sa mga contributions just like SSS, Pag-ibig, Yes, PhilHealth? that is the mandatory benefits that I'm talking about. Okay. Okay. So doon tataas na rin. Tataas din yung yung share ng employer. Yes. All in And all. given talaga nga dakdakal ti share ti employer, ng ti employee in terms of SSS. Okay. All in all, if you don't mind, mano nga tao ti manmantiniren ti King Galitos this time? Less than 40? Less than 40. Together with na yan, yung dun sa commissary? Yes. Okay. And maintenance. Okay. Okay, so umunang mabalin niya maaramid, para king kada ti negosyo, retrenchment. What about quality, product quality? Ay, han mo mabalin nga i-sacrifice ti product quality. No, okay. Tao nga talaga ti umuna no mapasamak dahito tao nga umuna ti maikatan. Okay. Ada ka di digiti grupo digiti employers just like ECOP nga mabalin nga mga ramid ti addang against kadito nga bill nga approving principle iti Senado. Adamat yung di ba nagparwarda nga rodan nga han nga kaya ti business owners dito nga dito nga salary increase. Baby, dapat debatable pa lang kumati nga amount. Tapno no manggagdamat ti tay kwami tay concern ti business owners ti gito employer. Okay. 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 Thank you very much, Dorothea de la Cruz, Manibod de Parañaque, Metro Manila. Maraming salamat, Honorable King Galitos Lechon, ken iti may isang kumpanya na iti insurance company. Gagiyim kapsat. Okay. Maraming salamat, Dory. Thank you then. Bye-bye. Okay, bye. Okay, so DJ Apo, tibiyang ti employer, gagayim kapsat. Yung ECOP, yun na, indasarnan. No, anya digiti, dito ako masaya gagayim kapsat. No, Apo digitay inwarwaragawag ko idi nga analysis ko, iti wage increase, gagayim kay kapsat. Saan nga gapot, kapsat ko nga dati manmantiririn ng kasdi nga tattao, ngayon suswelduan na, but iso Apo tirimwar, yung bulsay yung mga analysis ko, idi ko Apo, may panggep ka dito, panakaingato ti sweldo, gagayim kay kamsata. Yan yung lumabas sa Employers Confederation of the Philippines. Nga possible, retrenchment, panagnato ti amin metlay nga magatyatang, nga agsaper metlang Apo ti publiko, nga amangan ta di pa'y makaalyanar, DJ imununan nga inawen da nga gatad nga mainayon iti ganare na po digitay mangmangged gagayim kaamsat. Isu nga ito dapat pag-aralan na sabagay ada pala po iti debate may panggip iti detoy kakabsat ken gagayim. Kaya't kulay pa kamo, kada tayo Apo dito probinsya, just like Ilocos Norte, no, ana din na kalaon 150 gagayim kay kabsat, mabalin niya may patong palmet kada tayo, but ada digitay wage board nga mangkita ka digitoy
kakabsat ken gagayem. Legislated nga min dito nationwide dito apo no kas pagarigan kakabsat ken gagayem ket dijay ngumato di sweldo mga peso ag ngato met apo di production cost di so amin nga produkto to include services nga mabalin nga mangnutnut met laing nga po mga met lang nga po mangrunot met laing kaliday nayon nga sweldo but itibiyang nga po di mang bagit I'm sure gabsi nagbili met nga empleyado for almost less than 40 years gagihim king kamsat nga nagtrabaho akmet iti pribado a sektor apo maragsakan da ngem no analisarem nga naimbag nga kaskadet isasite ti Employers Confederation of the Philippines possible gagiyem king kabsat nga maawan di ganas mo kakabsat king gagiyem ore dumakkel ket dumakkel tilang siguro kami diyan yung 13-month pay mo di payback mo after your retirement gagiyem kabsat di pa ka ma-accumulate mo kadigiti SSS SSS ken sabsabali pa apo nga body nga pagkongkontribusyonan di kitay private workers DJ lang siguro ti may sa kadili consolation mo kasi dakdakkel to apo di ma-accumulate dakdakkel ti pakakomputan apo di mabalin nga benefits mo upon retirement when no agsardeng ka iti pa nagtrabaho gagiyem kay kamsat yan po yung nakikita ko pero yung daily net take home pay baka mapanmet la amin na no mapasamak apo detoy isasite ti Employers Confederation of the Philippines nga ngumato amin nga produkto to include services once nga inimplementar mo DJ wage hike gaputa ipatong ni employer DJ ganaren wenno nayon di ipasweldo na kadigitay mangmangged na gagayem kalsat wenno empleyado na papagayam or possible adda digitay maawanan ti trabaho gaputan no agrigat ni kumpanya agrigat ni establishmento retrenchment kurangam di working force mo hanang lang dito Pilipinas apo even abroad idi karigat na apo adda digitay limitaran da di oras ti panagtrabaho gagiyem kamsat kanda kalaing iti 6 hours 4 hours nga di bayadan da per hour gagiyem kay kamsat even Hawaii even other parts of the world iti lubong naaramid ti kasta gapo apo ti epekto ti pandemya nga digitoy ket posible nga mapasamak gagayem kay kamsat no sa anton sumukon apo digiti employer iti agdama nga sitwasyon or kangato ti pasahod gagayem kamsat possible pa nga agatras apo digiti digitay investors nga umay ag-invest or datay mismo gagayem kamsat agplan-plano ka kuma compute mo DJ expenses mo para di plano nga patakdiren nga negosyo nga maamak ka gaputa ngimmato di sweldo sos Maria Josep baka mabrukak baka awan pagmamaayan dito irugik nga negosyo yung mga ganun gagayem kamsat adala ta epekto na apo ti kakasta nga banag no kas pagarigan laeng so agpipinanunot dapat apo mapanunot apo maikan apo ti solusyon no anya apo iti bad effect na iti biyang di employers instamiten apo iti publiko together apo with digitay empleyado. Okay, kasangwanan digit sa bali pa nga dama, gagyaman tayo ka rin sumaganad. Thank you very much, Mr. Guillermo Agustin and Mrs. Larina Agustin, Toronto, Canada. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, manipod po iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Honorable Mayor Francis Espirito, Dumalneg, Ilocos Norte, maraming salamat po. Kastamit na po kada Mr. and Mrs. Danny Agustin, Mr. Danny Agustin and Mrs. Sofia Agustin dito Toronto, Canada. Thank you very much. Iti Cherylin's Crispy Chicharon, at daan raman niya di mong tumalipatan, pakiramanan di putahe, sa bali putahe nga lakoda. Ti Cherylin's Crispy Chicharon, magatang yung apo ti ground floor, ti San Nicolas Public Market. Ang regalo, pang sidaen, pang pulutan, Cherylin's Crispy Chicharon, kukuhakin matmatunan da Mr. Henry Valledor ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Valledor, manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat. Dr. Alan Tailan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Baguio, kahit nyo apo iti makikonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Tailan.
Thank you very much sa TMT Construction Company. Amin apo nga construction assistance nga kayo, wano kasapulan nyo, Serbian na kayo ti TMT Construction Company, tinaing kalintigan na presyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti pasdek nga kayo parak din. TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Laode na po ti Cabeza Elementary School, kukwa kinawat matunan ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ti Konseho, ti Ili, ti Marcos. Agyaman tayo pa, di Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Nga kukwa ni Engineer Neil Jose, adaan ka rin empleyado, nalalaing aircon technician, tapno or nusenda ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto kendi kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no pa mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no ka mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso ko mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na, then ag-nisto ijenta evaporator na isi pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at dakkel tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka, Mang Robert. Okay, dapat bati apong 8 minutos kasangwanan ti oras tayong alauna, padaanan ti programa tayo ti napalabas. Gagayim ka amsat, sabali man na nasurat apo, nakay palaunan ti napalabas ti biyag. Kenayat, possible, dapat ayat, iti ibasa tayo apo nga mumi nga pakaapilutan nyo, kariri adal, sursuro, tapna mutay, tiliklikan tayo nga saan nyo maaramid, mapasama ka na tayo ti kasjaya, kas tinapasama ka rito letter senders tayo, gagayim kayong kamsat. Okay, mapantayo man na po ti legal na druga, diretso apo ti issue ti druga, nga bin ado di kita investigasyon, manipo na po ti Senado, manipo di ti lower house, pamapatay, to include digitay questionable nga operasyon digitay otoridad seknan ti legal nga druga gagayem kamsa na muna tatin nasakit ita apo di parte ti PNP digitay may investigar nga kaming tinailya na pulisya no sinno apo digitay agirak-rakurak parang speakers ba or isudat agku question gagayem ken kamsa agaput PNP who is Bato de la Rosa, Senator Ronald Bato de la Rosa gagayem kamsa nga deti idaulwan na komite aging investigar Senado ada pa na kayo nagditiligal na druga, pakaseknan pa'y apo iti pamapatay, pamaltog kadadaamin namin. Who is Busita, iti lower house, dati one ride party list, gagiyim kayong kamsat, Lieutenant Colonel dito, Romeo Acop, aga po damin ti PNP dito, yapo. Isudat agku-question, kaditay maku-question na ran, nga
move or operasyon apo ti Philippine National Police in line of illegal drugs. Ada nagbalin nga rakurak ni Presidente Ferdinand Marcos di Washington seknan apo ti kaadda ti makita na nga panakaabuso ti war on drugs iti past administration. Anak nagbalin nga reaksyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Mainaig di dito, gagiyim kamsat. Rimwar apo nga kanunungan ti dating Presidente Rodrigo Duterte. Agreed iti nagbalin na rakurak ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga naaddaan ti panagabuso iti babaen ti napalabas nga administrasyon gapu iti panang tutok o ano pa nagtutok digiti law enforcement gigiyim kamsa digiti nagipatungpal ti linteg iti maysa nga inuman kinuna ni Duterte nga ti komento wenno balikas ni Marcos seknan iti kaadda ti abuso gigiyim kasat wenno panagabuso iti maysa nga panagtataripnong iti Washington gigiyim kamsat dito di exact words ni Presidente dating nga Presidente Duterte. Yes, that was attributed allegedly made by the President. I am not sure if he was quoted in complete context of the statement, but I am sure that it was not intended to criticize me because he knows how hard it is to be president. Ayun when husto dito nagbalin nga rakurak ti Presidente ngem sa anak nga sigurado no umisoken kumpleto DJ linaon ti balikas ti Presidente. Sigurado met nga sa anak nga babalawen ti agda mga Presidente kas dating nga Presidente gaputa amuna ken mariknana no kasano ti karigat ti agbali na Presidente. Yun yung ni Duterte gigiyim kay kamsat malinaw hanga kasla idiso ti nakatugaw nga Presidente nga putangina gigiyim kay kamsat binabanatan niyo ako wala na. Tata saan? Medyo nalamuyot yung statement ni Presidente, dati ang Presidente, gigiyim keng kamsat. Amok nga sa anak nga kritika rin ni Marcos. Gaputa mariknana ita, no kasano ti karigat ti maysa nga Presidente, aglalo iti kastoy ti kadagsen na nga sangsangwen a problema. Ayun tama ang pahayag ni Marcos. Gigiyem kay kamsat. DJ Apo iti medyo lang dito panaka kakabsat kay gigiyem. So, nukit kitain tayo that even ti utor ti create Apo iti war on drugs nga ni dati Presidente Rodrigo Duterte gagiyem kay kamsat kang kanunungan nang adda pa nagabusar. Sino digiti adda ti babaen na? Tata, makita yo Apo, nga, kasi hindi na nga mabaling nga talikodan ni Rodrigo Duterte, Apo, nga digiti ket nang rugi, iti biyang ti digiti napasamak Apo nga, kaadda ti manipulation, iti biyang, digiti agtuturay to include men in uniform, seknan ti illegal drugs, gigiyim kay kapsat, rumrumwaren makitkitan, So siguro, nukit kitain tayo, tinaramid nga disenyo ni Duterte is good. Gigiyim kamsat, very good. Ngem ti ayan na nga pagdaksan, di kita implementor nukas pagarigan. O kitain nyo po dito rakurak ni Busita. Itong si Busita, gagiyim kay kamsat. Ni Busita ko na ang problema dyan yung kuta system. Yung kuta. Awam matili mo parang very down ka nga chief of police or provincial director or regional director gagihim kay kamsat kitaan nyo kada kita mo nang aldaw di ba pagka may bagong uupong chief of police talaga kasla sumged apos puro Apo kasla deti perme Apo nga puspusan ti operasyon aging ka nga aglay-laylo gagiyim kamsa no addag tugaw nga baro nga regional director provincial director ganun din gagiyim kasi may may nakaprogram 1, 2, 3 may dyan tapnunuhaan nga aglaylo ni opisyal iti agbalin nga accomplishment na Apo iti biyang ti legal droga kasi andyan yung kuta system gigihim kay kamsat. Another one, malagip yo Apo diti kaso ti dakkel nga bulyom ti droga nga maibagbaga mainvestigarita nga adda ti napasamak nga cover up. Nga manong kilos ti Shabu gagihim kamsat.
Apay nga rimwar di kita ninja cups nga may bagbaga. Di kita agricycle, kada kita matiliw nga druga. Gigihim kayong kakamsat. Di ba tirumrumar, already jay nga dakkel nga bulyum ti druga nga may bagbaga, kakamsat kay gigihim. Kaya't da nga investigarin no ti kapuan na. Amangan, tana aramid dito apo DJ aktibidad di kita ninja cups. DJ i-recycle da. Halimbawa, kanayin ko ibagbaga. 5 kilos, tinatiliw ka ni Maki. Nada ko ma. And minto no inventaryo, 3 kilos lang. Asaan yung 2 kilos? Yan na urnong. Gagayim kayong kamsa. Tapno, mai-market. Babaeng ka rita. Prut-prutiheranda, kontakda nga ano. Tata, more than 3,000 yung pulis na questionable or minaman-manan. Gapo-apo iti kadda iti irregularities. Adan dua nga kernels, dua nga general nga nakasagana nga makaswan no pay di pay na naganan gapo-apo ti partisipasyon dati illegal na droga. During Duterte's time, adan apo digitay local officials nga naikat, na suspenso, gagiyem kamsa, totally nga pimanaw or pinanawan dati posisyon da, gapo ti isuda na ipinpoint babaeng kandidate a Presidente Rodrigo Duterte nga isuda at da partisipasyon da iti illegal nga droga. Gagiyem ken kamsa, di ba? Already ti probinsya tayo, dali tayo na apektaran nga di JD nga kinatangken apo ni Presidente Rodrigo Duterte. So para kanyak, no kas pagarigan man, dati balikas ti Presidente nga kanunungan na tirakurak ni agdama nga Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga adda ti panakaabusar ti war and drugs bayat ti administrasyon ni Duterte gagiyem kakabsata. Parang iniisip ko na okay yung design kay Duterte pero ti panaka-implementar na di kinanda di sistema gagiyem kay kabsata nga ditoy nga nasirok da nga mabalin nga pakabenepisyaran da or pagbaknangan da po iti illegal drugs. Fuera de los buenos. But let's wait and see apo kaditay mayuswat ng investigasyon together when no kang runan na tipan na kay pila di kitay kaso kontra kaditay maitudtudo madakdakamat nga nangangato nga opisyal ko kornel he general nga adda partisipasyon na iti illegal nga droga. So abangan po natin ang susunod na kabanata. Awanan tinabati pa nga oras tayo dito nga aldaw para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dito apo ti pagamyo, Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga malem ti Huwebes. Agyaman kam ting kay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken uray di balasyo tawa. Damdamag ni Berto. Pakaidasanan diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payang tigundaway itinay programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related.
So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Iri may kadwa nga gundaway papagayam, kablawan da kayo, itinagasat nga malimti Huwebes, Mayo 11, 2023. Idanon ti ENR Online, ti sabalimanan nga parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Dito ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Idanon mi ti sabali pa nga parang ti programa tayo tinapalabas para ti sabali manen nga surat ngayon ti padayawan nga ibasa iti daytoy nga marem. Sabali pa nga surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag. Kinayat ti maysa nga pangayam. Ngem kasangwanan na papagayam ngayon tayo rugyan nga ibasa daytoy nga surat. Pagyamanan tayo, di kiti naayat nga tumultulong ka na tayo, di pa nakaidanon ti programa tayo tinapalabas. Thank you very much ka na Mr. Guillermo Agustin, ka ni Mrs. Larina Agustin, manipod ti Toronto, Canada. Maraming salamat Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Mr. Ray Villanueva, manipod iti California, Estados Unidos. Thank you very much kani Mr. Jewel Centillas, manipod iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kani Ma'am Esmer Galisinao, manipod iti Pagilian iti Barcelona, Pagilian nga Espanya. Pagyamanan tayo ti Cherylins Crispy Chicharon, nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Adaan ti raman nga Dimontupulos, Kalipatan. Ti Cherylins Crispy Chicharon ket kukwa ket matmatunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador manipod iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street iti Ciudad Tilawag likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin kakalaing nga aircon technicians tapno ornusen da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center ket kukwa kinamatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod ti plan nakaplano, agingga nga may pasdek ti patakder nga kayat yung patakderen,
asistiran na kayo, serbian na kayo, ti TMT Construction Company, idi na yung kalintigan na presyo, 20 pa ng imaton, ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tiyo ni Dr. Alan Taylan, manipo di St. Camillus de Lelis General Hospital, idi number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, ketyo ako ti magpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Daytoyen tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipo ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayak pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Congratulations kanini nagasat nga winners tiyo po kaniti naudi nga weekly draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Ti first, second, ken third prize po imawat da po iti imported goods. Gagayem ken kamsat kas major prizes para iti weekly draw tayo. Idinto nga dapat sa nga pulo nga nabunot apo nga entries para iti sag to 200 pesos nga consolation prizes gagayem ken kamsat. No kasano apo ti magipartisipar iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza awan sa bali nga ramidan nyo. No mapan kayo ag picnic apo dito barangay 37 Kalayab, Lawag City. Mapan diretso agupa kariti cottages ti Blue House Beach Resort. Tunggal maakupar wenno maupaan nga cottage ti Blue House Beach Resort, may kan kayo insigida instant apo may sa Blue House t-shirt gagayem ken kamsan. Kenda kayo amin na po nga nagkukuyog, manipod kaubingan, naging gana iti kataingan, maikan kayo apo ti raffle ticket. Dili stop di raffle ticket, gagayem kamsat, kas makikita yo apo di screen, gagayem, isurat yo iti naklaro, deti napintas nga pan nakaisurat apo, deti nagan yo, tay kumpletong address yo, ken tay cellphone number or telephone number yo. Yeah? Then may drop apo ije tambiulo, yeah? At may kang kay ti chance nga mga bak o nga kumamakam kayo, dapay na batbati nga talo nga weekly draw santo mapantayo apo iti grand draw. Iti grand draw, first prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos gagiyem ken kamsat. Adun tupay nga consolation prizes. Kaya't nga pa kamo apo ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza ti management nga alas 4 iti malem agrikepton ti Tambiulo. Eksakto alas 5 iti malem marugyan ti grand draw. Nga mabali na pangabakan nyo apo kanina kakadakkel nga papremyo. First prize 10,000, second prize 7,000, ken third prize 5,000 pesos ken adu nga consolation prizes. Manipod apo kada Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat di dagtagi ko apo iti Blue House Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok
at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Siya kon? Ti surat papagayam, hindi padayawan, niya ibasa iti deto nga malim. Ket surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag. Surat nga patulod, ti may sa pagayam, nga kayat na, iti paawagan, iti nagan nga linlin, iti tangatang. Naisaguday, iti surat ni pagayam tayo linlin, tinapalabas ko, Manong Robert. Umuna ti amin, manong ko, kablawan ka itinagasat nga oras mo. Kastamit ten diri so amin nga dumdumnge gagbuybuyay iti detoy nga programa. Numan pa'y sa anak nga nalaing nga sumurat. Ken nababa digiti magawat ko abalikas. Pinilit ket pinilit ko ti bagik. Tapnon ti kasta, urnusek tinapalabas wenno pakasaritan ti biyag ko itinapalabas. Pakasaritan ti biyag ko nga jaktupulus kalipatan. Nakaibinggasan da sa kastamit ten pan nakapasakit. Nga uray kaanuman ket mabali na dumikar. Ket agari tinasao nga pan nakapasakit. Itirik na panunot. Nga ditoy ket aganene kitibagi. Manong ko. No apay nga maibagak ti kastoy. Kasta tinagbalin nga napalabas ti biyag ko. Manong Robert, bayat nga maad-addaanak itinakem. Adadamit nga aglawlawag ti sitwasyon. Tidakkel nga saludsod iti panagbiag mi. Iti nagbayatan ti kiti naganak kanyak wenno ti amak ken ti inak. Naganus a panunot iti tawen ko asa nga pulo, Manong Robert. Ngem pinilpilit ko idin nga awaten ti sitwasyon. Ngamin manong kastoy ngamin. Makikabkab balay kami iti
pagtaengan dagiti naganak ken ni tatang kastamit din pakairamanan ti maysa a kabsatda. Daytoy ket isuda ti apok alakay ken apok abaket nga awagak iti amang ken inang ngamin isu ti insuro ti amak nga yawag ko kadakwada. Tatang ken nanang met ti awag na kadakwada. Manong Robert. Dati nga pahinante ti truck dayta ti mauawatak kaditi istorya ti amak. Agbibiyahe ti truck iti manipod ti probinsya ket mapani jay Bulacan ngano dadduma ket mapanpay jay Manila. Manong ko. Agkarga kano digito iti bukel ti mais, irik, wenno, anyaman nga produkto. Ket into no agsublida iti probinsya sabali man na klase ti produkto iti kargada. Dito'y kano tinagamamuan ti amak ken ti inak. Manong Robert. Ti amak ket ni nanang ko nga Telma. Idinto nga ti amak ket ni tatang ko nga Julio. Ni nanang ko nga Telma Manong Robert ket maysa nga Bisayana. Wen kabsat. Bisayana nga naamambot ti amak nga Ilocano ije Metro Manila. Nagtultuloy ti pannakaawat ko iti sitwasyon ti aglawlaw. Ngem nalnaldaanganak, no pay naganus pay laeng ti panunot ko. Ngamin manong kaslasaan nga asawa ti pakaibilbilangan ti inak, babaen iti amak. Kalpasan ti panagbalin na nga pahinante, naikan ti gundaway nga nag-installment iti motor, ket pinagbalin na deti nga daan ti sidecar wenno tricycle, ket ison iti pagsapulan na wenno pamataudan na. Ti inak nga ni Telma kabsat ko ket no labsak ti agsarita nakapoy unay ti panunot na. Agasim ka di ngamin manong ket segun keng kuana grade 2 laeng tinalpas na. Iti nasulinek kanu nga lugar da ijay Bisaya. Maumuma kanu digiti agadal gaputi kaadayo ti pagadalan. Ket no kasta nga dumteng ti panagtutudo, oray dala kakaasi kano amang balasiw kadagiti karayan, pakaramanan digiti adupay nga waig, sadanto makadanon iti pagadalan. Dagiti kanulaing babak na nga daan iti pagupa, wenno pagkasera, iti makapagdiretsyo. Ngem no isuda, no malpapadasan dan ti ag grade 1, ag grade 2, ag grade 3, adun digiti umatras. Pakiramanan hindi tati, mabalin nga dandanag dagiti naganak kadakwada, iti mabalin na pasarenda, aglalalo, no kasta a panagtutudo, Manong Robert. Gapoy ti kasta nga sitwasyon ti inak, manong ko kasla di na mairupir ti kayat na. No anya ti ibaga ni tatang ket tungpalen na. No anya ti ibaon da ama ken ni inang tungpalen na. No anya ti ibaon ti kabsat ni tatang ko nga ni Auntie Lisa aramiden na. Iti ababa nga pannao manong nagbalin nga kasla tagabo ti inak iti uneg ti pagtaengan da tatang. Masan sa nidi nga agidandanon ti inak kinitatang ko, Manong Robert. Nga kalikagom na nga nuwen ken mabalin ket sumina kami. Kas iti maysa nga rabii nga adda kami ti kwartume. Julio, no mabalin ket mangaramid ka kuman iti uray.
abong-abong laeng nga pag naedan tayo. Awan man laeng ti maiturturayan tayo dito'y balayo. Ore anda masapulam ket. Agserbimit amin kada tayo. Siksi kamit ti agsapsapol. Ore ti masapul ti anak ta nga nilinlin ket. Dandani sana makaumanay ti idedmukin ko ana. Jak met sapsapulin ti yapuntem kanyak tamog nga. May gatang mumit amin ti agserbi. Imbes nga kanunungan ti amak, ti inak Manong Robert, saan no diket bugkawan na. Adula unay nga masasaumit. Tumulong kakit di ang agtrabaho dito'y balay, agis ti marka. Aramidek ti amin tapno agbiag tayo. Alangan nga, panawak ti amak kin ti inak, pakiramanan ti kabsat ko. Timet lang aro nagtalon ti amon ni tatang, sang-sang kabasit pa nga kinileng ti mula-mulaan na. Ninanang tumulong met kin kwa na. Kit masapul nga, ipaay kumit at ipigsak ka na kwada. Saan nga tilad nang irekla-reklamon si Katelma, madamdamat ta, sapaking ka ah. Dagita nga, sungbat manong, nga no daduma agal aligaggetak, taamangan no, maulit manen. Ti masansan niya parang dangdangran ti amak iti inak. Wen manong, adda digiti gundaway nga si imatangak nga, tungpaen wenno kugtaran ni tatang ni nanang ko. Uri la maparparusisi. Mas asyanak unay iti inak. Ket into no, panawanen ti amak no mauma namang dangdangran. Asit gak detoy. Ar-arakupek ti inak. Ar-arakupek. Saan kang aminin nga agreklamo nanang? Nanya ti bagada, aramidem latan. Aramidem latan tapno di ka madangran. Kakaasin ti bagi mamadangdangran nanang. Kasta ti panakailadawan ti sitwasyon ti inak, iti nasaw nga pagtaingan. Arig na tagabo, napalpalalo pa'y ngem animal, nga no di mo kayat ti, wagas na nga, mangguyod iti anyaman na paguyod mo ket saplitam, pagsawam, Manong Robert. Napipyala kumakabsat ko no tilaeng asawa na wenno amak, ti mga aramid keng kwanay ti kasta. Ngem saan? Oray ni amang ni inang. Tikabsat ti amak nga ni Auntie Lisa. No di da kayat digiti aramid na iti uneg ti balay. Pagsasawan na detoy. Maiturid pa'y ket di ni Auntie Lisa nga pateltelan. Wenno saan ket punguten wenno tungpaen. Kas iti na minsan nga rumwar ni Auntie Lisa. Nga saan pa'y nga nalabaan ti palablabaan na nga blouse na kinkwana. Ay telma, di di blouse ko yung palabakyan kay di kalman. Namagang ka din, naplansyam ka din. Saan pa'y? Ngamin ket ingkulak gaputa at damansyana. Anya? Ingkulam gaputa at damansyana? Ket, anya pa'y nga ti suot ko ita? Talaga nga, adu nga pambar mo si Katelma, sadot kaket di loko, takala aglamot. Abus na awan ti ammom, nakarigrigat ka nga makaawawat. Pagatangin ka ti sabon, damagim no na ti kulor ti sabon. Tadi mo matam mo nga basaing gaga, no anya tinagan ti sabon. Doldom! Madudug ti panunot ko, madudug ti riknak. Kas lagi kikis ti puso ken riknak. Numarngig ko digita nga balikas, nga agpaay iti inak. Agkakadagsi na balikas, nga no daduma ket buyugan ni dakulap,
buyugan ni dapan, nga agdisuno oray sa dinuladitan nga parte, tinalupoy nga bagi ni nanang, Manong Robert. Nga mawanti maaramidak, awan ti maaramidak no dilatan mang buybuya di pan nakaparparigat ti inak. Nga kas ti pan nakaparparigat ti anak ti Dios. Edi ta ibitin day ti cross. Adda ti na minsan nga nagsinungbat dananang ken ni inang. Gaputa nakusel ti linuto na nga inapoy, Manong Robert. Dito'y kabsat nga inala na ti kaldero nga nakaikargaan ti inapoy. Ket imbaot na ken ni nanang. Naala ti bakrang ti inak. Dita nga naiwarwar iwi ti inapoy iti kusina. Wenno tinakusel nga inapoy. Inasetgak ti inak, inarakop ko ket kinunak. Inang, ustunan. Kaasyan nyo kadimet ati inak. Saan nyo kumangadangran? Bayan nyo tabalbaliwan ng tiagluto. Agsangit akon, Manong Robert. Inasetganak ni inang ket kinunana. Kanunungam ti turpe nga inam may sakamet. Imala kamet la iti inam nga ang doldog. Wan serbiyo iti dito nga balay. Inang, tao kami met inang. Pangasip. Saan na kam kuman niya dangran? Saan yun niya pagsawan ti nagkadagsin na balikas ni nanang? Ar-arakupek ti inak, maidigdigo sing kanyak di agar arubo sa luana, Manong Robert. Sa anak nga imakal, edi pa nangarakop ko kininanang. Ngamin maamakak nga, iduble ni inang, nga ibaot ti uring-uring a kaldero, edi sa dinula dita na paset, ti bagi ni nanang, Manong Robert. Kasanganan nga ituloy tayong ibasa dito surat ni Pagayam tayo linlin, agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyaman tayo ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo dito Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin, manipo dito Toronto, Canada. Thank you very much kay ni Mr. Jewel Centillas, manipo dito Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Ray Villanueva, manipo diti California, Estados Unidos. Agyaman tayo kay ni Mr. Onopre Durupan, manipo diti Waianae, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, manipo diti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti Baguio Papagayam ket kayo yung ikonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo iti TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo ti TMT Construction Company, tineng kalintigan na presyo. Maribod pa nakaplano aging gana nga malpas ti pasdek nga kayo patakdiren, TMT Construction Company. Babaen ken Honorable Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Hiling nga Marcos. Thank you very much iti Cherilyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Ti Cherilyn's Crispy Chicharon kinagdaan ti naidumduma araman nga di munto kalipatan. Cherilyn's Crispy Chicharon, magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market, babaeng kada Mr. Henry Vallador, ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka dito nalalaing nga aircon technicians, tapno ornusen dati aircon tilugan nyo. Tia Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, ket kukwa kinimatbatunan ni Engineer Neil Jose. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos Lechon products.
At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no pamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no pamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no pa Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Nagtuloy ti panagtulid ti aldaw. Nagtultuloy met ti panangkakaasik iti inak. Wen manong Robert, mas asyanak uray kininanang. Napalalo ko mga ragsak ko no manamong ti amak. Nga sumina kami niti pagtaingan. Ngem, nagtali na edmet ti takder na nga saan na nga kayat nga sinaan digiti naganak ken kwa na pakiramanan ti kabsat na. Manong ko. Saan abali ko man nga kanayon nga sinungbat datatang ken ni nanang. Wenno saan niya balin nga saktan ti amak ti inak. No saan nga karaman nga mang saksakit mang paspasakit ken kuana. Dagiti kapamilya ni tatang. Ti apok alakay, ti apok abaket, kang runaan na ti ikit ko akabsat ti inak. Adda digiti gundaway nga uray no adda kiti pagadalan. Pampanunutek ti inak. Adda digiti rabii nga jak makaturog manong Robert. Ngamin liplip pas manen ngamin anso ni tatang ni nanang. Kinapkabil na manen iti unig ti kwarto ni. Nga ditoy nga sumalsali pengpengak no kasta nga dangran na. Ngamin no daduma nga kayat ko nga anawain ti amak. Siyak ti layatan na. Adda pa yan dedi gundaway nga sininturon nak gaputan na kirama na. Siyang ka nga makiramraman no, sinungbat kami ti naman. Obig ka pa'y linle. Balikas na. Dagita di buribur ti panunot ko no pa'y ubingak pa'y kaday di agundaway. Ti sobra nga panang kakaasik ti inak. Nakakutkutong lang nga ruden.
Dandani sa anen nga, maikagay ti badong ako nata ikengkwana. Ngamin ket, kaslan, may sa akalansay. Manong Robert. Dagito'y ti buribur ko, bayat ti panagubing ko, kapsat ko. Iti may nga aldaw nga apan ko iti eskwela. Nasangpetak namin di mapanak mangaldaw ni nanang nga deti kwarto mi. Apay nga, saan ka nga mapanmangan? May kanang taggidantan. Nakapangang ka din daamang kini inang kini ante. Wen, nangandan anak ko. Ketsi ka apay nga di ka nangan. Sa anak nga nangan. Ngamin bayat nga mga anak ket pagsasawandak na abog kini amang mo, apong mo, pagaramanan ni antin. Apay ngamin, napaapgad ko ti, sinigang ko nga ikan. Di damit din nga, napalalo ti pa nagsasauda ken impurwak na pa iti pinggan ko itirwa. Simre ka kundi to iket, iti makapanganday may nakmanin inayaban ni antim nga Lisa. Ininawak ti nangananda. Ngem, jakon may rusok ti mangan. Apay met nga kasta. O may kantay mapantamangan. Agsangit akon pagayam ko. Dito'y nga saan nga kinayat ti inak. Napang ko kinargaan ti dua a plato ken ti may sa amalukong. Iti inapoy, kenti sidaen, kenti wenno sinigang nga ikan. Rinamanak ket medyo na apgad talaga, Manong Robert. Dito'y nga, inawis ko ti inaktap no mga kamilatan iti uneg ti kwarto. Inalakbay di kiti baso kastamitten ti pitchel nga nagyanan ti danom. Nagsango kami anangan, pinagustuhan nak ti inak. Ngembayat ti panangan na Manong Robert. Mamati ka man wenno saan. Mailalauken ti digo. Tiluluan na nga agar arubos. Nga uremet siya. Jak magawidan ti rikna. Agingga nga hindi sukon ti pinggang ko ket saan ko na intuloy tinangan. Ket inpakleb kun ti bagik. Iti katreda tatang ken ni nanang Manong Robert. Daytoyen tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para king ka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Gapu iti ladingit ko nga nakaamoy iti pinasarmanen ti inak kada iti kabalay mi Manong Robert. Kayat ko iti saan numanglangan iti pi, ipapan ko iti pagadanan. Ngem ditoy nga, pinikpiknak ti inak, iti abagak. Linlin, mapangkan aglabar anak ko ta mapangkan di eskwela yo. Saan ka nga agaglibre agab absent no aglanglangan? Sanak na tultuladen nga, iti tawin ko kit dandani jak may surat tinagan ko. Jak pa'y mabasa no anya ti nakasurat iti papel ang lalo ti nagnagan digiti produkto. Ikaid mo ti agadal anak ko. Tapno saan ka nga maipada kanya. Dito ti may sa kariti amok no apay nga kanayon na mairururumen at kaputa sa anak ko na yung makauawat. Balikas ti inak. Ininot nga nagbalikid wenno nagdataak. Matmatmatan nak ni nana. Imisem mano. Bimango na ket tinarakop ko ti inak. Nagyaman nak nang. Wen, ikarik ka na kayo. Ikarik ka na kayo nga. Igagayit ko ti agadal. Kas kunayo tapno sa anak ka maipada ka na kayo. Agan anos ka nana. Ni kanak ti balay ti Dios. Auning kanto iti dito impyerno abalay. Italaw kanto dito'y nanang ko. Nadagsintiriknak nga simbre kiti pagadalan. Mamati ka man wenno saan, Manong Robert. Manipod pan nagnak nang rugia kiti ruangan ti balay mi. Agingga nga nakastreka kiti kwarto nga pagklasyan mi. Nagar-arubos dagiti luwak. Pinanpanunot ko ti karik nga igaed ko ti agadal. Tapnon saan na ka maipada nga awan ang muna iti inak. Nga patsek ken patsen na nga rason nga mairururumen. Pinanpanunot ko pa iti karik nga akkalek ti inak iti lugar nga ayan na ita. No addaanak ton ti makaumanay a pigsa ken sursuro italaw kunton ni nanang ko kada iti naulpit ken nadang ko katattao. Nadlaw ti maestra kidi mangrugi ti klase nga may kulkule nga. Isu nga, pinagunyan na. Linlin, adayo ti turong dagiti matam. Saan ka nga dumdumngeg ka dagiti eksplenasyon wenno ipalpalawag ko. Ada ka di problema. Nalamuyot ti panagbalikas ti maestra. Ngem, nakigtutak. Sang kakita da kuno na iturong amin ti imatang da iti kaklasik kanya. Ay, ma'am, awan ti panpanunutek. Dumdum nga gakmet kit ma'am. Panangikalintiga kiti bagik. Alaman nga rod. Sungbatam man deti nga saludsud ko mainaigit eleksyon tayo. Balikas manen ti maestra. Adaddan niya nagsiddukerak Manong Robert. Indumog ko ti rupa ket dita nga inbulos kon ti panagarubos dagiti luak.
pa nagklase, di kiti kaklase, kiti sa bali ang kwarto, gaputa, sa bali man na subject. Linlin, mabalin nga, agsarita ta anak ko, balikas ti maestra. When ma'am, kinunak niya magluluwaak. Pinalutput na ti mga isursuro na anya ti problema. Dito yan kabsat. Dito yan nga diyakon na igawid tirik na. Nagikikisa kon iti sakit tinakem. Gapo iti baka nakpaspasaren ti inak. Pinagkalmanak ti maestra inyalaan na kiti danom. Napan na kinasarita ti pada na ang maestra para iti sumaruno nga subject. Ket ditoy nga nakadano ni ti principal ti sitwasyon. When manong, jak kumakayat idi nga maamuan iti pagadalan, ngem jak nakatipel. Dagito'y siguron kinunak iti bagik, ti agbalin nga, kakampi mi ken ni nanang. Enpanak ti maestra iti office of the principal, ket dito'y nga, enistoryak no anya digiti paspasamak iti balay mi, kang runaan na ti panakairurumen ni nanang ko, Manong Robert. Nagtimek ti principal ket kastoy digiti balikas na. Mabalin ka di nga, adamay sa nga maayaban kada amang, wenno ni inang mo or ti ikit mo. Wenno ni father mo. Arig nagparintume nga kiti day di agundaway, Manong Robert. Ma'am, saan please? Saanin? Saan yun niya ipakamupay kadakwada? Amangan ta dadalain nga dusain da kami kaninanang. Amuyo ka di ma'am nga, no ikanawak ti inakit, uray siyak pakidusdusa dak. So nga pang-asiyo. No ipakaamuyo ti balay mi ti, impudnok ka da kayo nga sitwasyon mi. Saan ko nga ituloy ti agadal? Saan ko nga kaya ti sumre kiti pagadalan? Makaumanay ka din nga pakalag-anan tiriknak nga naipeksak ka na kayo. Noan niya di kiti paspasama kiti balay mi. Pang-aasiyo, ma'am. Dimngeg da kanyak, dagiti nasaong nga mga isursuro, Manong Robert. Manipo di din, inaldaw nga kasarsarita na ti advisor ko. Bagbagaan na, damdamagen na no anya man ti problema. Ngem sa anak ko na nagibagapay, maamaka kon amanganta, idaanon da kadagiti. Nasisingid kanyak, kang runan na ni amang, ni inang, ti ikit ko. Ken kastapay ni tatang, Manong Robert. Nupay kasta kasla nadlaw kong adaditi kanayon nga ibagbagada wenno pamagbagada kanya. Naragsakan ak. Naragsakan ak manong tauray no jak kakaano ida. Mariknak man na apagapaman nga adda tao nga mangipatpatig kanya. Inyapal ko ti inak, ediday di agundaway. Nga adda kumamit tao nga pakariknaan ni nanang ko. Ti pambateg wenno panangilala. Nga pulos nga jak marik na nga ipaay digiti kabalay mi wenno kapamilya ni tatang, Manong Robert. Iti baet isang kaping-ir nga pannakabangar, wenno pannakaragsak. Simmangbay ti mas nadagdagsen man na problema, Manong Robert. When? Apay-apay kun kunak idi nga dinakmanlaeng sinaan no dinakmanlaeng sinaan ni Barikot. Apay-apay nga kang kanayon latan,
nga numapursing ti maysa, ket rumusing ti sabali, Manong Robert. Dayta idi ti saludsud nga jak maisapulan iti sungbat na. Ngemtap no nalawag kabsat, no anya ti sarsaritae kwen no balbaliksek nga sa balipay nga simmangbay nga parikot. Ni tatang ko, saanin yagaw awid iti balay me. Addan ti sa balikano nga kakabkabalay na babae iti sentro ti ili. Nupay kasta kaslaawan ti panagsakit tinakem ken ni nanang. Awan digiti nangig ko nga reklamo na. Malaksid laeng kinunkunak. No nakapenpen wenno nakatalimeng iti kaunggan na, ni sakit tinakem, Manong Robert. Kasla nagyaman akpaykit din upay nasakit met tinakem ko iti saanen nga panagaw-awid ti amak. Ipawpawit na latan digiti abasto iti balay, Manong Robert. Kasla naragsakan ak tanakisayan ti maysa kadigiti Hudyo wen numang parparigat keninanang. Ngem adaddamet nga kimmaro ni amang ni inang ken ni Auntie Lisa iti kinaulpit ken kinadangkok ken ni nanang. Iri maysa nga aldaw ti Sabado, manarimaan ni diti panaglablabami ken ni nanang. Idi umay igabsuon ni Auntie Lisa, dagiti mureng, wenno na usar ng arwaten na. Oh, pakilabayo pa'y dagito ya, ken jacket nga tiladda ti panakalabana. Saan nyo nga itipon dagiti arwatek ka dagiti namureng, wenno arwaten ni tatang nga pag ususarin na iti kataltalunan. Isabaliyo deta. Mawatam telma. Inyangad ni nanang tirupa na ket nagwende toy. Oh, nasaya at takasta. Ita, ta saan na kanya kayat ti kabsat ko nga ni Julio. Awanin sa bali nga pagpilyam no di tiagbalin kan nga katulong tapno may karum ti kan karem. Balikas ni Auntie Lisa ken ni nanang. Saan latta nga sumungsungbat ti inak? Ngem madlaw ko iti pananggilgil na kadigiti lupot. Nga isu iti pangidasdas ilan na iti pungtot na ken ni Auntie Lisa. Nadlaw ko pa'y nga mangimkem-kem ti inak iti daydi nga dundaway. Banag nga nagdanaga. Amangan tabumtak ti busor ti inak ket masumbatan na ni Auntie Lisa. Ket di tamanen nga mapasamak ti panagapa wenno agtinag iti panangdangran ni Auntie Lisa ken ni nanang ko. Nagsipsipot ken nag-obserbarak latta. Anyan ayaman ko, Manong Robert, idi pumanaw sin ni Auntie Lisa iti ayan me. Ngem sakbay nga pimanaw ket kinatusan na paylaeng ti inak nga kastoy timpasurot na abalikas. Saya atem ti aglaba. Makita ket kasla agdudukot kagaga. Kinunana kagiddan ti panangitapis na iti ima na iti nga 20 teltel ni nanang sa pimanaw, Manong Robert. Idi makapanaw ni Auntie Lisa pinagunyak ti inak. Nanang, agan anus kalatan. Nasiatasan kanya si mong sungbat pa'y. Awan tinauray ko nga sungbat ti inak. Impasnek na ket di tinagpanaggilgil na iti labaan me. Ti panaggilgil nga mariknak ti kadagsen digiti ima na. Nga kaslad na kabuson awen no kabulon na nga busor wen nururod. Tunggal pananggilgil na iti arwaten nga malabaan, Manong Robert.
Papagayam san tayo nga may lipas nga may basa deti surat ni pagayam tayo linlin. Anya ti pagbanagan digiti agina, deti sidong digiti nadangkok nga kapamilya ti ama ni Linlin. Mauman to ka digiti agina, wenno agtultuloy ti panakaidadanisda. Padaanan ninto nubigat papagayam ti panangituloy tayo panangibasa iti deti surat ngin patulod ni pagayam tayo linlin. Dito nga rin niya pumakada kami para iti programa tayo tinapalabas dito iti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Batimin tinatalinaay nga malim ti Huwebes yo amin na sa mapada, agyaman kamting kay panagdingeg, ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.